Dyma ein Model Gofal a Lles Integredig newydd i Bowys, ein gweledigaeth ar gyfer dyfodol iechyd a lles y Mhowys i'r genhedlaeth nesaf a hwnt. Yn 2017, llunwyd ein strategaeth iechyd a gofal ar y cyd gyntaf i Bowys, y cyntaf yng Nghymru, rydym mwyn dod â gofal a chymorth yn nes at adref. Rydym am i bawb yn Bowys gael dechrau da, byw'n dda a heneiddion dda ym mhob agwedd ar eu bywydau, gartref ac yn y gymuned. Gwyddom o asus yr lles a phoblogaeth Mhowys fod angen gwella'n gwasanaethau iechyd a gofal yng Ngogledd Mhowys, gan ganolbwyntio mwy ar les, cymorth a chefnogaeth gynnar, gofal integredig a mynd i'r afael ar 4 prif afiechyd: canser, salwch anadlol, iechyd meddwl a chlefydau cylchredig y gwaed. Hefyd, mae bwrdd iechyd am egluro sut bydd yn adfer ac adnewyddu, wrth i ni geisio taro'r gydbwysedd cywir rhwng gofal Covid-19 a gofal arall. Gyda'n gilydd, mae angen i ni edrych ymlaen mwyn sefydlogi ein systemau iechyd a gofal, ac ail-adeiladu gwasanaethau yn gryfach ac yn fwy gwydyn at y dyfodol. Gyda'i gilydd, bydd y cyngor, y bwrdd iechyd a'r trydydd sector yn trawsnewid gwasanaethau drwy arloesi ym maes technoleg ddigidol, gweithlu medrus ac ymroddedig, ac amgylcheddau arloesol sy'n dod â phobl at ei gilydd i wella iechyd a lles. Rydym am i bobl Mhowys ofalu am eich iechyd a'i lles, bod yn aelodau gweithgar o'i cymunedau, bod yn bartneriad cyfartal mewn penderfyniadau am ofal, gweithio gyda parwyr iechyd a gofal ynghylch eich anghenion, defnyddio'r technoleg ddigidol i cefnogi gartref ac yn y gymuned, a pharhau i gynnal lles ac iechyd da. Enghraifft, byddwn yn canolbwyntio ar les gan hybu annibyniaeth a hunanofal lle fy modd. Byddwn gweithio ar ddarparu cymorth a chefnogaeth gynnar gan helpu plant i gael dechrau da, helpu cymunedau i ddod yn hunangynhaliol ac yn fwy cadarn, a helpu pobl a chyflyrau hirdymol i fyw'n dda. Enghraifft o sut y byddwn yn mynd i'r afael ar 4 clefyd mawr yw annog pobl i leihau ymddyniadau sy'n cyfrannu at y clefydau. Enghraifft, smygu, deiag gwael, gweithgarach corfforol a straen. Byddwn gweithio i ddarparu gofal integredig trwy ffyrdd fel cynnwys pobl yn llawn wrth wneud penderfyniadau am ei gofal a darparu triniaeth dydd mor lleol a phosib. Yn 2019 ac 2020, fe wnaethom ymweld â chymunedau gyda'i dalen wag gan ddechrau sgwrs am beth sy'n eich cadw chi'n hapus, yn ddiogel ac yn iach gartref yn y gymuned ar draws gogledd Mhowys a thu allan i'r sir os bydd angen i chi deithio i gael triniaeth fwy arbenigol. Canlyniad y sgyrsiau hyn yw'r gweledigaeth hon o fodl y dyfodol ar gyfer Mhowys sydd i'w weld yma. Mynediad i fannau gwyrdd a gweithgareddau, teithio llesol, gofal a chymorth gan ystod eang o ddarparwyr, ymgynghoriadau a chymorth dros eich ffôn neu lechen, ac yn ganolog i'r model fyddai campws lles newydd yn y Drenewydd, gyda chysylltiadau ar ysbytau cymunedol a'r canolfannau lles ledled Mhowys. I ddangos sut beth yw gofal a chymorth heddiw, a sut gallai edrych erbyn 2027, mae ambell stori sy'n cyfleu'r newidiadau y byddwch yn disgwyl ei gweld. Rydym wedi nodi 4 ffactor galluogi allweddol sy'n rhoi'r sail ar gyfer gwella dyfodol iechyd a gofal ym Mhowys. Y 4 ffactor yw dyfodol y gweithlu, ymgylchedd arloesol, digidol yn gyntaf, a thrawsnewid mewn partneriaeth. Os hoffech ddysgu mwy am ein model gofal a lles integredig ym Mhowys a rhaglen waith lles gogledd Mhowys, ewch i'n wefan powyswellbeing.wales neu ar y cyfryngau cymdeithasol @powyswellbeing.